Mwakumbukira ujayo ankalira uja kuti ayi ineyo andimenya amene mwakumbukira amenecho. Hello President. I'm sorry ndikulira chifukwa zimene ndipanga chipani cha Congress Party ku national region ndizomvetsa chisoni kundipirikitsa ngati galu kumene ndimalankhulira chipani cha Congress Party over time ndimakulankhulira over time. Ndinalakwashani. Yes, amene ujayo wabwera ndithu akuti IUTM ndinu zitsiru komanso IDPP ndinu zitsiru nkhani kuza ndi report la ndege. Anyway, I don't know which is which, timuonere chaibe kuti sinagwizana nazo zoti azitukwana. Koma ku Malawi ngati ndi uchitsiru, ngati nkupusa, kaya ndi azungu adatizelekezetsa chifukwa cha ufulu wathuwo ndiwona ngati pena pake ngokomoka nawo udafika mu mitu ya zitsiru za wanthu. Ena dzulo mwandiuza kuti mukapanga zionetsero kunchewu pa 30 August zofuna kukakamiza boma kuti likupatseni ripoti la ngozi ya ndege. You are very stupid people. I'm saying this kuti you are so stupid. And mukunena kuti inuyo ndina angoni. Musayipitse angoni ayi. Musayipitsa angoni anzeru. Musayipitsa angoni anzeru. Ndikudziwa amene mugwisa ntchito zimenezi ndinu andale achipani cha UTM. Komanso achipani cha DPP. Kufuna kutengerapo advantage pa imfa ya Dr. Saulos Chilima. Koma umene ndi uchitsiru kwambiri andi nkupusa. A George Chaponda pa 26 August 2024 anafunsa funso ku parliament lokhudzana ndi ripoti ya ndege, ndipo anduna a Richard Chimwendo Banda anayankha kunena kuti ripoti lisanatuluke. Amalawi zoona mufuna undiuza kuti dziko la Germany kapena bungwe la ku Germany likhoza kutulutsa ripoti lija ndikubisidwa ndi boma? Aku Germany akadzapereka ripoti ku boma adzaperekanso ripoti ku banja la Chilima. Kudzakhala kufuna kwa boma kulengeza za ripotiro, komanso kudzakhalanso kufuna kwa akubanja kulengeza ripotiro. Osati zimene mukamba pamene paza. Ndinu anthu opanda nzeru, andi zionetsero zanuzo ndi zamkutu zopanda tanthauzo. Ripoti chinthu chachikulu chochitika pa dziko lonse lapansi, dziko lonse likuona, lingakasowe kuno dai aboma sanganene ripoti limene lolo. Angabise ndani? Onse akubanja akuyena kuti akhale nalo ripoti limenelo, ndi kuti akubanja akubisirani. Mwamacheso nawonso, mwapangire ma demonstrations. Ndinu anthu opusa kwambiri opanda nzeru. Sitingatukule dziko la Malawi ndi misala yake imeneyi yayi. Ndale zakupengetsani. Ndipite kwa chipani cha DPP, apita Muthalika ngati mupanga masamu achigogogogo. Masamu achigogo. Ndachinyamata wanu amene akutenga masamu achigogo. Mutaya nthawi. Dr. Lazarus Chakwera sangaluze zisankho za 2025. Nzosatheka. Ndifuna ndikutsimikizireni. Apita Muthalika munena kuti Dr. Lazarus Chakwera mumamusiya ndi 5% kuwina. Mumamusiya ndi 5%. Ndiye ndikufuna anyamata anu amene amatsata masamu achigogogogo akuthandizeni kupanga masamu. Ngati Dr. Lazarus Chakwera mumamusiya ndi 5% ali kunja kwa boma, inu muli mkati mwa boma, ndiye pano zikatheka bwanji kuti inuyo mukamupose Dr. Lazarus Chakwera yemwetso pano 5% imene mungamusiya nayoyo iye uja waipeza imeneyi, komanso wapitiriranso pamene paja. Chifukwa chani ndikuti wapitirira? Ndikukupatsani samu pang'ono. Pali mabungwe aja kuti antukula pa khomo okwanira 116,000. Mabungwe amene aja 116,000 mukakapanga pa gulu linonse anthu 10 mukapeza 1,160,000. Mufuna nduzoti anthu amene ajawa angakalephere kukamuvotera Dr. Lazarus Chakwera. Tiyeni tipite ku subsidy. Kuli anthu angati amene amalandira fertilizer wa subsidy kapena zipangizo zotsika mtengo.
it's about a million again. Tiye tichokeni pamenepo. Palinso anthu ena amene akulandira ndalama zinanso zotukulira mabanja wawo munjira zina kaya muti cash transfer ndi zina zotero. Alipo angati anthu amenachi. Nanga m'matawuni muno anthu akulandira ndalama alipo angati anthu amenachi. Ndiye pali achinyamata amene akulandira ndalama zambirimbiri, akulandira ma 1 million ngongolezi chani alipo angati amenachi. Ndiye pali anthu amene anakhudzika ndi madzi osefukira, athandizidwa amenachi ndi boma munjira zosiyanasiyana, alipo angati anthu amenachi. Kucholo kumene MCP mapeza 500 votes, lero munganduza kuti kucholo achakwera ngapeze 500 votes. No, akatenga 20 to 30,000 votes. Mukuwerenga masamu achigogo. Sono AUTM DPP mwapenga kwambiri tu mwachita misala. And apita mutali komanena kuti MCP kwaopa kapena dokuraza chakwera kumopa, chakwera sangopa apita mutalika. Ngatinu munkasiya achakwera ndi 5%. Mudaka manoti mumukasiya ndi 50%. 5% yolero nzanu yali mboma akupanga zinthu zambiri zosiyana zoti zikhozo kwapanga Malawi kuti iye akhale wabwino akamuvotera. Masamu opanda nzeru achigogogogo, masamu achigogoze. Achinyamata ku DPP mutsatira masamu achigogoze. Mukhale pansi munikire kuti koma ndi masamu amene wawo amene Isaiah akukamba ndi achigogozide. Mukhale pansi mupanga analyze. Andi Central Region simungayiphwasule no chisawawayi. Anthu aku Central Region akhozo malira nanu limodzi. Koma sindi kukhulupirira ngati basi DPP bwererani mboma. Koma anthu amene ngati munawagwisa ntchito mbuyomo, munagwisa ntchito, munawazelekezetsa kenako kwaphera ulimi wawo. Ndinayiwalanso gulu limene lalimi. Alimi alipo angati amene akukondwera. Alipo angati alimi amene akukondwera ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Musiye kupanga masamu achigogozi. Mupange masamu ozindikira. Kuti kodi anthu ameneja tinkasiya ndi 5%. 200 votes. Mumasiya ndi 200,000 votes. 200,000 votes. Mufuna nduzoti lero li Dr. Lazarus Chakwera 200 votes imene munkasiya nawewe. Sadapezebe. Gogozi mathematics. Sorry, pepani ndimayankhula. Ndikamaona kuti pena pake pachitika kautsutsi ndimanyogodola. Ndimayankhula. Chifukwa ndimaona kwambiri kuti mu dziko la Malawi kaumbuli kalipo kwambiri. Ka anthu ophunzira ama masters, ma PhD, ma doctorates ndi zina zotero. Dziko la Malawi sitingalikonze ndi masamu aka achigogozi ngati amenewo. Zikoma kwambiri.